Tsis yog, thov daim qab thiab kuv daim. Ok. Nws nyeem tsis tau tus lej yom. Tus number ntawm koj mas kho kuv lub qhov muag ntxiv rau na. Ok, kuv mam hais xwb. Saib zoo zoo na, kuv twb hais tias 3 second after kuv xaus kiag xwb os, leej twg tsis tsa tes ces tau. Ok, mloog os nej txoj qwm na. 9, 1, 6, 4, 0, 4, 2. Tsa tes tab sis tsis tau xav tias yog, yuav tsum tsa tes los rau kuv tso na. Tsis ncaj ncees, npab muaj yaj tus xub lab tsis ncaj ncees ua los. Qhov ntawm ko mas kuv tsis paub nrog koj hais na, saib zoo. Luag yog nai luag thiaj tau ua ntej. 916404 2, yog lawm. Yog lawm. Ok. Ib pliag tso mas, peb pib kom sawv daws kub kub tso mas. Ok, yog li no ces ua puab tha nkawd ib daim gift card. Ok, peb ua ob daim gift card ua ntej rau qhov cov gift card no peb muaj ntau. Ok, yog li no thov caw Tub Phiab los rub soj. Tub Phiab, tus Phiab Vaj, tus, ok, tus nrog tuav lub chair. Thov txim Tub Phiab Vaj. Yog koj ces pab tsis tau. Yog koj ces txhais tau, ok, tso rov qab hauv. Qi qhov muag na, Phiab na, muab ces yog kuv daim kiag ntag, daim koj na. 50 dollar. Ua cov lav cuaj xwb, daim twg los lav cuaj xwb. Ok, mloog na. 916400. Ib, ob, peb, nej tsis los tas los tas li na, ok. Muab rau daim tshiab. Suav li 3 second after xwb os. 916445. Ib, ob, peb. Daim no yog yawg Tooj Vas rho mas kuv tsis kam 100 percent li na. Ok, tab sis tsis yog lawm ces tsis ua li cas. Tsis yog koj rho ces yog. Ok, yog lawm na. Ok, zoo siab rau pog Tooj Vas na. Ok, muab nej daim gift card. Luag yog tus loj ces luag thiaj tau los as. Ok, zoo siab na pog na. Daim gift card. Ok, ces ib pliag peb mam ua ntxiv os. Ces nej ob tug